Shalom, hora samanginang. On bahan khotbah untuk Minggu tanggal 10 November 2024, Minggu pa 24 ton dung Trinitatis. Turput jamita dibuat sian sadaraja-raja 10 pitu, mamuka sina pitu tolhas tua 10. Topik Minggu mangalehon nang pehurangan, manang di hati Indonesia didok memberi dari kekurangan. Di sini turput jamita boy tajaha di kolom deskripsi songoran penjelasan di khotbah. Di tongos Jehovah do panulirang Elia borhatu sarahuta margowar huta Sarfat di Sidon. Lao menjumpangi sahala nama balu jalan pugus. Ujui masa do hale poter di luati ala nang mardosa raja Ahab, raja namang gom-gomi hala Israel hati hai. Songo salah raja nagabi simbol harajaon dot ugamu di Israel, nunga di paholang ibana dirina sian debata. Jala gabi si soba debata balma ibana. Gabi si soba debata perbegu. Tang hulan manomba nunga dohot di patu paibana kuil manang langgatan laho inganan persembaon dohot pasahaton pelian tu debata si Lebanon. Muru ma debata di pamasa ma kekeringan tulu 1 tahun nilingna dangarong beuro udan jala marsi mak kabatangaik susuana PGB marmatian aka pinaha PGB lamar niang lobisiani aka jol ma penunga tong marsikor manon hapor suhun ala dangarong bemual bahen si inumon. Di horhon halen potirido haraparon na luar biasa. Hapogoson na marujung tu parsahiton, sitaonon, haporsuhon, bahkan sa rodi hamatean. Gabi mangai do hala Israel ala ni pangalah ni Raja Menasida, Raja Ahab, namar debatahon debata sileban. Tungpe nang taruhum bangsoi, dang na lupa debata tu akan aposona, nasay toktong serek marroha jal satia tu ibana. Diuripi debatado na sila mangulu di tonga-tonga ni haraparon, dohot parsorion, gabi toktong buy mangulu na sila di akahahurangan. Panuduguan non boy don marhite-hite aka binatang songon pidong sigak atau burung gagak na pataron si panganon dohot sagu-sagu tu panurang Elia ganu manugo dohot botari gabi taruh 5 ibana dang hahurangan na paduahon boy don musim marhite-hite jolman asing songon si Elia na gabi dalan ni debata lao mangurupi parapuan na mabaluon. Dung jupang si Elia parapuan na mabalui lagi papungon hausoban ni bana didok matu parapuan ni asa dipataru tu ibana aik di bagasan tabu-tabu. Pas naing borhap perponi mangalapai ki didok sili muse buat majo satobik sagu-sagu di tanganmu asa upangan. Jadi dia lusi perponi ma tuibana. Dang na margabu sau sasitong na dang adong besi panganon nanggo otik diau. Holan itak sahopul do atau tepung segenggam di bagasan hudon. Do minyak otik di bagasan guri-guri. Aina hupapung pe kasobanon laho lopak kudoi itaki patupahon sagu-sagu asa adong panganon nami do iana kokku. Masih panganon nami na parpudi. Dung habis habis masih panganon. Dang adong bebohal be. Dung mate mahami. Inna ibana. Jadi rom si Elia mangalusi di kon ibana masongon. Unang mabirho bahen masongon na idokmi alai bagi dua ma itaki. Buat mabagi naotik jalalopa mai parjolo tuau. Pataru mai tuau asa hupangan baru lopa mamuse sisanai tuho doho iana konmo inna. Diuduti si Elia mamuse ai sonon do hatani Jehovah debatan Israel. Iya itak na di bagasan huduni dang olo sudah jalan minyak na di bagasan guri-guri i dang olo marsik saha tunaro ari udan tutanoon. Jadi ahmana bui tabi ida di turput jamiton namang na parjolo di hamamasa ni sitaonon perlu do hita menulikit haporsiota uju na masa ka hamaolon do hota porsuhon. Didok di buku Heber ai diajar Tuhani do na hinaholongon ni rohana. Jala dilisingi do ganup aka anak na jinak kononna. Versi bahasa Indonesia masa kini didok sonon. Tuhan menghajar setiap orang yang dikasihinya dan ia mencambuk setiap orang yang diakuinya sebagai anaknya. Ditiki parmasanya ke parsorion dot haporsuhon perlu do hita introspeksi diri, berkaca tu diri sendiri. Mungkin adong do nasala. Nasosuman nang taulahun na mambahen muruk debata, mungkin nung alam daw hita sian debata, dang hebero hita tujolona. Jala nung alam daw hita manimbil sian dalan na dipatudu debata tu hita. Ay hamamasan niya kasih taon ni dalan ni Jehovah doi lao pasingoton hita taringot tu parangeta. Na paduahon ditugu-tugu Jehovah do akan naporsiai mamolu si taonon do situasi hamatean. Sipata boy rumasa kasih taonon ala parangin niya ka penguasa manang pemimpin na sosuman. Seorang makan seberak semua kena getahnya inna. Ala ka pemimpin do na hurang bijak patupahon manang kebijakan. Gabe doho do sudi wargana marsikor. Hona rajai sian debata alel gabelas doho do mangararati sa tua kahala na asing. Dison perlu situtudo togu haporsiota tu debata. Ai ingot ma dang lupa debata dia ka iana kononna na setia tu ibana. Tuhan tidak akan lupa akan umatnya yang setia. Songon perempuan nama balu na adong di terupuk tahun, ibana masalah satu sian akan natoktong merpakiriman tu debata. Tung penung gabe si sobat debata sileban Raja Nasida
Aledang dot ibana tarela mangihu tu haporsioni rajanai. Dipatudu ibana do hasil ani rohana tu debata gabe disarihon debata ma nguluna. Napatuluhon tong mata hati dakon haporsiotai marado pun debata di sude pertikian manang keadaan. Babu adang marpat sohotan asini rohani debata tu hita. Sada persejarah nabu ita putik sian turpu jemita sadario. Ima taringo tu menghaposi hasatian dot pangangradio ni debata nang pe di tonga-tonga nia ka situasi namaul. Di dok di rom walu ayat 20 lalu alai taboto do saluhuna do manupak tuna denggan di akan na marholong ni roha di debata akan na jinouna sian tahina hian. Sudi nama sadi pernguluat tahun di patu pa debata doi lau patogu na persiota. Dang di halomon debata mate akan na persiai. Di dok debata di buku Yunisi Jasaya. Ainung ngatakta suboto sakap akana hu sakapi taringo tuhamu. Nina Jehovah, saka pasonangan do tahen dada tuhamagoan, asa au mangaleho tuhamu ujung nahina hulunguton muna. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada aku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Napa paton di paganda Jehovah do pasuna marado pun parroha akana marhasi roha. Sada sitiruan do nampi naturuni paropon na Babulon. Rade do ibana masagion bohal nan parpudi. Tungpe hahurangan ibana di do Yesus di bukuna. Alana do ubahen na hudok tu hamuna. Unang holsohon hamu hosamuna sumarihon si panganon. Marang daging muna pasari-sari parabiton. Nda umarga hosa sian si panganon. Da umangat daging sian parabiton. Karena itu aku berkata kepadamu, janganlah khawatir akan hidupmu, akan apa yang hendak kamu makan atau minum, dan janganlah khawatir pula akan tubuhmu, akan apa yang hendak kamu pakai. Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan dan tubuh ini lebih penting daripada pakaian? Ujuna di ujuni si jeboli si Yesus di namar puasa ibana 40 hari lelengna, di dok Yesus do mangalu si polisi. Tang hola sia si panganoni mangulu jolma, alasian hatani debatado, narosian ibana. Manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari firman yang keluar dari mulut Allah. Jumolo malului hamu harajau ni debata, doho tasitonganna, dungi tambahononna do sude akka ondeng tuhamu. Ikon mangulu songon sahala partigor do hita di portibion, ido ulaun nau mangat sian sudah sude ulaun. Molo dung mangulu hita di bagasan hati goran, tung marujung pengulut tahaduan saha tu tangani debatado anggoton ditta. Apabila kita hidup dalam kebenaran, maka kita percaya sekalipun kita mati, maka kita akan jatuh ke dalam tangan Tuhan. Tangan Tuhan terbuka untuk menyambut semua orang yang setia kepadanya. Atong tahaposi mahaporsiota itu debata, unak kita olo manimbil senibana, asa totong hita di bagasan pernguluanna. Amin.